KSA Malongari lapen teke langjun KSA aro atumpen football tournament kapathu kapang chengpong. Korkanthi constituency kaparlo teke langjun Malongari jengrong piarong pathu aklama longta KSA teke langjun branch lapen KSA Malongari sub branch atumpen cipatirpi ponsi football tournament paman pon. Bangso kapathu ki biponang koka teke ongdong rakia hormo ke chuari so atom phan kapa jogdia phansi bipon loputa KSA ame puthang sing timong hin pen lamphe jaipon. Bangso long aluhia man pen KSA central committee ame puthang sing timong Haroghat regional KSA ame Robin Kiling Kongchun Bang Budho Terang teke langjun branch ame Joy Prakash Terang lapen Mondol Dhoni Tokbi teke langjun LAMS chairman Amarjit Ingti LAMS secretary Amarjit Tiso sarkari gaon bura Roton Tokbi atum pen chenglok penangan ke theke ding atum chetong dun renti ke pathu ke pang cheng konalong Potaro FC lapen Kaya Milur FC be chakra angbong si pathipon lasolong tie breaker pen Potaro FC atum 4-1 pen che pahaipon referee mate kangsa atum AFA Purno Tiso Maheswar Rongpi Agustin Rongpi lapen rong sepoteron atum si ingsai pondong mokak pen Daniel Santimong report Malong News. Below chali asong aro teke langjun KSA branch lapen Malongari di KSA branch tum patirpi ponsi dak football tournament pathik ponlo lasi below chali asong pen lahai football tournament ke pathik ponang kok bangalalo non risoi jang tumhan ke pathu anat lan so se ke pachi hongji lapen risoi jang tumhan arakia hormupen ke patini aji phasin tum lahai football tournament itum ke pathik pondo athe non langdam plotang te itum ke pathu pen dame penang an owe ki mitum career ka chipa messenger son theglong iditum langdam potome mane athletic le international level national level le dulu pote government be sewar side do mane football players mane cricketers to tame national international level le dulu potang te alang litum career tame government support ki pidopik nasi non karbi akhai tumta itum inglong so pinaga posi football ki pathu bang itum thek pik bisaralam non Indian national team no tame itum inglong so tum si captured ablo lasi moki wang jilan ni lahaya tournament ki bibena join ni dak jong si mesen na players na olai potang te non ke platform da do piglo non bisaralam si thanam nang football alam si thanam plote non ke ISL do lapen I league do lasi hala bangso ISL I league long kaphe ka club tum do lasi jong si itum owe kimi tum tame itum ke pathu awar sail an so si thik pon thek lapen karbino mos council pe be non la ki kim prong 10 crores asidiom long tame kaphe sport event itum owe kimi tuhan pathik pon thek potang te itum lahe owe kimi tum thek pathu tum itum national te international ke toy dum tum bor inangji ate stadium long do tame stadium do pitame tum hal bangso stadium long pen itum poson si platform ke pre dunjima national level international level hala basi itum bor ipidangji athe itum karbia khai tum tame la football ke pathu bang ke si potential do tapena skill do lasi hala so ke matha pe si itum karbi lo chali song pen itum aningkan wang tame kapre ro rim tum football tournament ki video do non pini tame rongmong we KSA branch tumta hadak rongmong we non pini football final hoda bang ke non dak mangi pini sigi chenglang lasi itum lahuya platform ke thik pibon ke itum owe kimi tupan laan so se ke pathu long mane aning ki pa hongji phase itum ka pathik pon